Ӱр ниместең аны сығара ол Ис аалдағы культура комплексі тіп адалча. Андар Ис пилтіріндегі, Таштып пилтіріндегі паза Сафроннар аалындағы клубтар кірчелер. Че Надежда Албутова устағҷы поларға килгенде, 21 чыл мының алнында, ол ідӧк олаңай ла клуб полған. Отопление чох полҷаң, прай ниме тууп парған полған, и хыс тузы отопление мында вообще чох полған. Кабинеттер прай пиктіг полған, пір замок, пір ле ключ принимать полған. Кіргем клубсар, входной ла ключ алған полған. Анаң олох 1996 чылда ноябрь айда Надежда Алексеевнаның кӱстенгенінең Ис аалдағы клубта алғым тыхтағ тоғыстары иділ парғаннар. Чылығ культура туразынзар аал чуртағҷылары хынып чуртасханнар. Анда улуғларға даа, кічіглерге дее аймах кружоктар тӧстелгеннер. Пу кӱнде тізең истегілернің ӧӧн поғдархазы «Бисеринка» тіп теелбекчі хызыҷахтарның ӧмезі полча. Анаң Галина Иптышева устапча. Аалдағылар республика паза аймах синінде иртірілчеткен марығ-пайрамнарда аралазып, полған на сай сыйыхтығ орыннар алчалар. Ана піди чииттернің чайаачызын тилідеріне улуғ хозым итчеткен ӱчӱн пӱӱл Чыл пазы ӱлӱкӱнде истегі культура комплексінің устағҷызына «Род поғдархазы» тіп орден читірілген. Надежда Албутованы ідӧк чахсы паза ӱр чыллар пір орында тоғын париған ӱчӱн Асхыс аймаандағы культура устанызы аарластығ пічіктең таныхтаан. Ӱлӱкӱнде мындағох сыйых алған Ис аалдағы культура туразының хоос устағҷызы Марьяна Толмашова пу тоғыста 20 азыра чыл. Ирткен чӱс чылның 90 чылларында ағаа ідӧк ой полбаан. Кассетный магнитофоннаң тоғынарға киліскен. Анаң ниме, караоке мындағ музыкальный центрлердің соонаң уже ниме, глава Людмила Сергеевна тоғынғанда, ниме, конкурс тут полғабыс, ниме, караоке, музыкальный центр. Сағамғы туста тізең истегілернің саңай пасха паза нап-наа аппаратура. Ол пылтыр республикадағы культура министерствозының полызиинаң алылған. Федеральный бюджеттең килген 95 муң, анаң республика министерство культураның 32 муң и 12 муң, ниме, район пирген полызып. Піс оларға, ол ахчаға, чтобы ниик полған ол ахча, піс Абаканда албаабыс, и нименең, Новосибирсктең. Андар, ниме, андар заказ итпіскебіс. Хоос устағҷы анаң тузаланарға табырах ӱгреніп алған. Амды Ис аалдағы чайаачы улус 9 май алнындағы концерттерге тимнен парча. Андағ ойыннарны олар чыл сай пӧліктері полчатхан клубтарда турғысчалар.